of song continue. The person who is going to sing now is from Chiengkuek. I don't know his name properly, but his name is called Liom, and then there are two together. One of the Luo man, I don't know his name, he did not announce his name. And Liom, just only Liom, I don't know his father name or grandfather name, so that we will continue to listen what he's saying to telling us. Gar mi Mai Duee Wuɔyni. Kur nyɛ tut. Kɔn nyi geny kɛ ti bi ni wä ŋɔk kɛ thaap kɛl wa jiɛ thaap jiɛ cɛ tɔ. Wä cɛ kɛn jaŋ tɔ ti rɔ luɛn ni ban. Min di wuni mi gɛ ri ri kɛn di jɛ ŋa̱a̱ny ni ri a gar kɛ ri ni nhial yɛli. Cak yiëë mi ja̱a̱ŋ ba lili ja̱a̱ŋ ɛ ɣɔɔ cam luŋ luc thi̱n ba läŋ ni kɔn nuaar. Ëë mi wa wee ba wee bi guinyɛ wee niɛm mi wa wee ba guar gol na pil bi kiir ma yar di car ja̱a̱ŋ. Cuɛ jɔr yukɛni ji̱ ni kɛ ben thuk thil kɛl ni dɔk. Nuŋ ji̱ buɔɔr barkɛ dhɛl i̱ ji̱ ni kɛ ben thuk thil kɛl ni dɔk. Ci bi nuŋ Darfur yini kɛ bi thuk thil kɛl ni dɔk. Ka wai jɛ wee wee wai dunu dunu ee kan bi ni mi mɔ di mi jɔk dɔ yeliw. La bar kɛ jɛ ba puɔ̱ny ni yɔny naŋ mac kɛ naŋ kɛ ka pukdu naŋ dee naŋ puk ka wini. Yun mi jɛ wee wee wai dunu dunu ee kan bi ni mi mɔ. Di mi jɔk dɔ yeliw la bar kɛ jɛ ba puɔ̱ny ni yɔny. Naŋ mac naŋ kɛ ka pukdu naŋ dee naŋ puk ka wini. Yee jɛ ma dee ka wee nyaŋ gua̱th ji̱ wä wun pɛrɛ gɛrɛ wu cɛ kɛ wai ɣari puk. Budu ki can duŋ cɛ ŋi rɛy bɔ. Jɛ ma dee wee ni jɛ tar nyaŋ a tar kɔtä cɛ ŋɛ duay kɛ dee ni tin ŋɛ kɛnɛ. Budu ki can duŋ ni cɛ bɔ. Ni la bol mi wä tin wä gɛ tɛ din go̱o̱ny wi̱i̱ wä ni bol ya yɔl. Bi wa dɔŋ kɛ kɛ ki̱l ba jɔl yɔl ba wi̱n rɛy kɛ. Kɛ wul ni ni jɔl riɛl ka ɣɔk ni ma yɔl kɛ luaak kɛ bol lɛ kɛ bol col kɛ lɔw. Kɛ ɣɔk lɔ col kɛ ni ni liɛw kɛ ci nyin giɛɛr. Pan na ni mi la ŋa̱c kɛ bä ni jɔk kɛ. Ɛn kɛ ni thöŋ ni kɔam kɛ kun col dɛɛŋ kɛ gar wä yɛn gar bee kɛ kulaŋ nya jabɛ. Anɔn bi la liŋ kɛ jɛ wul diri jabɛ. Ŋa tɔy ma jup mu gɔŋ nya jat kɛ nyi dɛɛŋ kɛ bol thɔr kɛ ni ti bɛɛl. Panan bi la liŋ kɛ jɛ wul diri jabɛ. Ŋa tɔr gɔ a jɛ kɛ cɔl mi yɔŋ nyɔt cin jɛl. Kɛ puy gɔ lɔ a kɛ wal nya tɔy mu thiaŋ jɔgɛ. Anan mi la liŋ kɛ jɛ wä ni diri jabɛ. Yaa kuɛ bä nan wä nɛ kɔnɛ bi go̱o̱r nyabɛɛr kɔnɛ gɔ̱o̱r yɛ panɛ kɛ min tɔk kɛn in wä dee kɛ dee tur piny ta̱a̱dɛ mi dee. Cɛn ko tɔ luar ci wä dɛl kɛ ya dui loŋ wä gɔɔ. Ci ciɛ nar moc ta̱a̱du. Ko̱r a jɛ kɛ la ban lɛŋ dɛ ko wa lɛŋ. Gal mi wä yɛ kɔk kɛ kan wä pal ba, haleluya kuäär. Ni jɛ dee pal kä yɛ. Ɛn te guiny mi ni dui kɔn cɛ ni mac dee dui kɔn pɔw yɔl lim dhɔra kɔn ciɛ man kuec luaak. Kuɛ bä ni mi wä dee kɔn ɛ kal ŋɛ dhɔr. Run din cu dee ree tɔnyɛ dee kan dee pɔw wi̱nyaar. Ɛn kɔn ben ɛ pɔw yɔl lim ji̱ ni na mi ni gua bi dee tɛr mi nyɛ la la bä gan bä gan ma kɔr. Tani bɛ luŋ luŋ, tani bɛ duel kɔn i̱ ti maar liw. Mi ja kun thal kɔ kɔn diaal. Diŋ bi naŋ mi kiir mi di̱i̱t, bi ma bɛ bi gilɛ. Bi la kɔ wal tɔrɔ, bi bil dir jɛ ciɛ toŋ mac. Tɛn diŋ du dɔl di da ja̱a̱n ji̱ ja guk. Tɛn diŋ du naŋ pay, ta yɛ dɔk raan la toŋ. Thaba ba kɔn wä thi̱n la thil bi diɛ wä mac dɛ. Diɛ ni diŋ. Diɛ ni nyandɛ thänyɛ di kan kuan kan duran mɔ wä ni wä. Wä kɛn ni der kul lɔr guŋ ma. Ka luany guɔn der kul lɔr guŋ. Kɔn kul rɔ guŋ ma wi̱i̱ yuath mi te kul rɔ guŋ. Guŋ dɛ ni ni wi̱i̱ ba na rɔ. Wi̱i̱ tarɛ lo̱w ti wi̱i̱ wi̱i̱ duel duel guɔl wä. Wi̱i̱ wi̱i̱ lo̱w jɛ wä ray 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 ray. Ɛn gat ni mɛ ya bä. Dol ca bär ca bär tarɛ man ma i̱ ti. Dol ca bär ma i̱ lɔŋ guɔl mi a kuut. Dol ca bär i̱ wa than. Cäŋ mi kua kuän te lɛ cɛn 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 ŋuan. Dol i̱ ri ri cu wi̱i̱ cu wi̱i̱ mama. Jɔk kɛn mi a wuk mi ca wä ri di mi na wä lɔ yoo. Kua mi ba kuny di mi wä. Nɛŋ mi ni wä ba. Nɛŋ rɔ mi wä wä di kɔn ba nyɔk wä ju nyuur nyɔk wä guɔŋ. Kɛn ciɛ col cä del kui̱ gɔl tar kɛn wi̱c. Ma̱a̱ ni mi lɔŋ di ti bi mi jɛ ku kööl yɛ ku jɛ lɔŋ. Ja kur tar kɛ kɔn ni col kɛ kɔŋ ga yem. Ga kɔŋ ki̱i̱l na go̱r yɛ kora. Luŋ ni wi̱c kɛ ma kɛɛl la nyɛ ma thuk tin ca ni gɛw. Ri jiŋ rɛt go̱o̱k ini na ji̱ kä tɔ̱. Mɛ dɔ̱c rɛc a guŋ ni to̱ŋ lual to̱l rɔ ŋɔl. Ri jiŋ kä ro̱o̱k ri jiŋ a tɔ̱a̱c ni kɔn däk cäŋ ma col wärä. Dɔ̱c rɛc a guŋ ni to̱ŋ lual to̱l rɔ ŋɔl. Cɛ dee kɛ piny ci ti kil pith gɛn dol kumɛ cu to̱l rɔ gɔŋ cɛ kä. Cɛ kä kä nɛn. Ni cä ma juɔc gɔgɔ. Mi ni a jɛ jɔk dee jɛ bak dun ɛn ca rɔ piŋ wee rɛ jɛ ciɛ dee liw a gat kiɛ di bi waŋ di wä tuäär. Kɔn ni cä dol kä mun duk col kä kuany tut gal kä tut tɔk la bä kɛ dil kä ciɛ col. Ciɛ dil pay jɛ rɔ jɛ wec kudak. Kä kɔn ni cä kɛ na juiy. Wee kɛ ji̱ kä kany ni guam nɔŋ wa kɔw ciem bɔ yɛ duŋ gua pan mɛ kɔŋ ni. Cä kaŋ yuɔr kɛ ja̱ guŋ nyamaarɛ ji̱ ca ba ko̱o̱k kɛ diaal cɛ ma ji̱ dee naŋ kɛ ɣöö ji̱ dee kɛ thuɔ̱k kɛ ni. Bɛn kuany kuany la bä ni ti ja̱a̱r ɛmɛ dee yɔw a kuɛr la yuan dɔw muk. Dɔ̱k dee rin pi̱w yɛ dee dhual kɛ tuar kök kɛ pi̱w pi̱w yɛ dee. Dɔ̱k dee jal kɛ luk ɛ la wee go̱o̱r wut pa̱ny pi̱i̱ kɛ mi. Gat cieŋ mi thakai ci muɔ̱r muɔ̱r dee go̱o̱r. Kɛ kɔn ɛ jal na juiy. Wee kɛ ji̱ ka̱ny gua̱a̱m luŋ wa kɔw ji̱ mɔ ɛ duŋ gua̱a̱ pan mi kɔŋ ni. Ɛn ɛ cɛ mac duc gɔni tude. Cɛ mac duc gɔni ni a nyɛ tɔ da̱a̱n tɔ da̱a̱n la bɔɔrɛ dee ji̱ ja̱ guk dee päl piny. Cɛ mac duc gɔni ni ŋui̱ gɔni ni a nyɛ tɔ dee. Ëë mi wi̱i̱ yiëë kɛ na rɔ kä nɔŋ wol kum mi ci wä kööt cɛ kɛ rɔ. Mi ci diɛm piny mi ci guɔl ku tiɛŋ jɛ thuɔk kuɛ duac taar. Mac dee wi̱i̱ ruan tɔ̱ ko̱r wi̱i̱ ko̱r wä nɔ. Cɛ mac duc gɔ̱ ɣɔk dɔɔc ko̱r diɛ dee kɔn i̱ wun kɔn i̱ kä tuun nyɛ luɔt toc kɛ kɔn i̱ kac lec. Mac dee wi̱i̱ ruan tɔ̱ ko̱r wi̱i̱ ko̱r wä nɔ. Cɛ mac duc kɔn li̱w wi̱i̱ mac duc kɔn can mac duc kɔn pɔk. Mac dee wi̱i̱ ruan tɔ̱ ko̱r wi̱i̱ ko̱r wä nɔ. Pan nanɛ mi la kac kɛ kɔn i̱ jok kɛ. Ɛn kɔn thuk rɛy kɔam kɛ kun cuɔl dɛɛŋ kɛ gat wä yɛn kɛ kɛ kɔn nyaa jɛ. Ala ni mi la ni wä ni ri jɔk. Ee la wa i̱ ja mun ma jɛ duŋ ga kuɛ ca puɔn ni kɛn. Ti bo̱o̱r wi̱i̱ da mun gua̱a̱r kɔɔp kɔn yiëë ca kɔɔp päl banɛ tin tin yiëë. Wan di wi̱i̱ da jɛ David mun dɛ. Mun dee mi mun kɛ wä bi ko̱r mi mi puɔl kä yoc. Puɔ̱ny mi yɔ̱ŋ yɛn a duac kä bur kuɔn kɛ yɛn guɔ̱r in lap dit cieŋ kueth. Ruac ɛmɔ go̱r luɔt ɛ wiɛ laŋ ya̱a̱ wan ni yoc loc thi̱n. Lɔŋ wä ni ruec ɛ. Kɛ luac mi lɔw yɛ gäc. Ee ca ni dee nyuth nyith. Wiɛ nyith wa kɔk bi kɛn wä. Wan ni wi̱i̱ da̱a̱ wi̱i̱ kuɔ̱c jɛn tut kɛn yoc bi ni ɛ bi kɔn yɛ gɔ̱a̱r anɛ. Kɛ ɣöö wi̱i̱da ci waluk ga̱a̱th i̱ cakɔ dee kueth ba wä dueran mɔ. Ee jur cua wee la lar ni bi tɛth lɔc naath. Kä jiɛk lɔc naath mi la kuɔr nɛn ba lar. Ɛ di cakɔ mi lar a wä ini. Kɛ nyi tuut cakɔ kɔn kɛn ni duɔc mac. Lɔ wi̱i̱ cakɔ bi muɔ̱ɔ̱nkun ni muɔ̱ɔ̱n mi tuut mi di mi riŋ yɛ lac. Ni piny ɛ da̱ŋ kɛ tɔ̱ kɛ cakɔ lo̱k bia nyɔk. Ka gua̱ŋ ki̱i̱r wä la go̱r yɛn ko̱r a kɛ luŋ wi̱i̱dä ki̱ŋ. Kɛ kɔn da̱a̱n ki̱i̱r kɛ. Wɛl a gɔr ji̱ bi yɛ ko̱r a di̱t ti jiɛc gɛɛr kɔ tol kɔ ŋɔl kuɛ. Ɛ dee duŋ ji̱ ɣöö kɛ gat ki̱i̱r ca nɛy rɛ lo̱ŋ a dɔ̱pään cäŋ ni ma ta̱a̱ dee kɔk kɔk. Ɛ dee lap a gat nyal ciɛ waŋ. Dee kɛɛt ɛ tuɔɔk a mac ɛ ɣän piny ɣöö in gat nyal ciɛ kɔr kɔn i̱ di nyi tuut. Palä jɛ wakä kɛɛl. Kɔn i̱ tuŋ go̱o̱ŋ gat wi̱c ɛ rɛm ini na jiɛn lɔcdɛ na yuɔ̱ɔ̱ŋ a piny la kuɛn ni ma̱a̱cdä. Dɔw kɛl. Kɔn i̱ tuŋ go̱o̱ŋ gat wi̱c ɛ kɔn i̱ dur wa pa̱a̱ kɛ kir bin i̱ luɔt mɛ jiöök kɔn i̱ cuɔl wal wi̱c nyuɔɔk. Ɛn kɔn kä luac ɛn cok kɔn i̱ läm wä bum kɔn i̱ ji̱n i̱ ko̱r. Ɛn kɔn i̱ bo̱th pal bɛ kɔn i̱ ka̱n kɔn i̱ wi̱c yɔal ku luaak kä ta̱y col. Kä jɛn ni cɔal cul kä bo̱c i̱ nɛn cɛ ŋi̱i̱c yieth ɛ pal luaak. Ɣän gat tɔ yiëë ko̱r dee wi̱i̱ ram ben ɣän kɛ kun thok. Kɛ ta̱y dɔr kä ram bɛ gat wi̱i̱ gat kä cil dhul nyaak. Bɛ wa ko̱r dee kueth lɔŋ wi̱i̱ wä cuɔ̱ŋ ni dee bar. Pa̱a̱n la cu diw ni yiëë diw ni ɣöö bi dee thok pa̱a̱n ji̱n mac wulɛ. Kɔn ni cuɔl kɛ duŋ kɛ dee lɔt dee nyaak. Kɛ mal ɔ biɛl kɛ kuany tuut gal kɛ ni thuk thok la. Kɛ gat luɔr ɣɔn nya wel kɛ ni gat luɔr lul bi thuɔɔk. Kɛ kɔŋ ŋa̱ŋ ŋa̱ŋ kɛ dee kac lek kɛ däŋ i̱ ŋut i̱ kul i̱ mi cie go̱o̱r i̱ cieŋ biɛ. Kɛ kɔn i̱ ca dɔl kɛ na bɛ kɔn cieŋ biɛ ko la tɛn i̱. Thokdan mi cɛ lar kä mi cɛ wä jɛ wä loth wa tiŋ rɔ la. Lɔk in mi ni rɔ da yiëë kol ma jɛ pul. Yee jɛ ma jɛ kar wä nyam gua̱th i̱ jɛ wä wun pɛr i̱ kɛ rɛ wä. Cɛ kɛ wä i̱ ɣa̱r i̱ pur. But ki ca duŋ ni ri bɔ. Cä mac dui̱ wuɔ̱cni ci thar nyaak a thar kɔtɛ cɛ mɛ dɔ̱c i̱ di̱ny i̱ thi̱n kɛn. But ki ca duŋ ni ri bɔ. Thar ɛn yɛn ni wanuk mɛ wanuk mɛ wanuk ri bɔ kɛ kar wi̱c nyaŋ. O thar ni yɛn ni wanuk mɛ wanuk mɛ wanuk kɛ kar bu cär kɛ lɔk. Ëë, thil kir kuany ɛ wanuk, mɛ wanuk ma kaal gua̱th ëë ci wä luny duɔt thi̱n cɛ dual kɔɔk. Thil bɛ ki̱i̱r ma yɛr di̱t cɛ dual kɔɔk mi la waŋ i̱ yɛn ɔ. Mɛ lɔk mi ma bi köp ëë bi wiaa ben wiɛni. Thil bɛ ki̱i̱r ma yɛr di̱t cɛ dual kɔɔk mi la waŋ i̱ yɛn ɔ. Mɛ ji̱ ki̱i̱r ma bi na thɛrɛ mi wiaa ben wiɛni. Thil bɛ ki̱i̱r ma yɛr di̱t cɛ dual kɔɔk mi la waŋ i̱ yɛn ɔ. Mɛ ka wal ma bi a mi wiaa ben wiɛni. Salva Kiir Mayardit dual kɔɔl la waŋ yɛn ɔ. Mi ti mari rura mi wiaa ben wiɛni. Ɛn bul mi wä kiir wä kɛ tɛ. Yɛn kɔ ni bul nya juɔn ni mi wä kɛ. Man kuɛ kɛ duay kɛ kiir mi wä lar kɔɔl la ja lar kɛ ɔ ba. Bi jɛ man dial thi̱n. Da̱a̱n ti kä mun ka dee kɔn ba cɔc mɛr guɔ̱ɔ̱r. Ba cɔc mi luaak ku la balaŋ cɛŋä. Ba cɔc mi luaak ɔ thɔn wul nyɛn mi gɔaa la nyɔɔn nyɛn kɛ pathari. Ma ba cɔc i̱ wul i̱ wa̱a̱ i̱ ma ben ji̱ ca yɛn. Kɛ wa̱a̱ wi̱c can nya yɛn. Jɛ bɛ jɛ gɛl mi na bo̱o̱t kɛ buɔthni ca wee wi̱c can nya yɛn. Ɛŋa yɛn can ɔ, ɛŋa yɛn wi̱c can ɔ. Wi̱c can mi la moc na kɔn, wi̱c can mi kuth ti min mi kul lar ji̱. Mi kul bo̱o̱r, bo̱o̱r ti kul ji̱ thok ba bo̱o̱r. Yɛn ni ɣän di jɔak, ki mi ɣän di jɔak kɔn mi bo̱o̱r. Duwa di nuŋ ca in mi lɛ ti mac. Nuŋ ka bo̱o̱r ji̱ di nuŋ ti jarɛ. Wala wala mo jɛ la de ma wä bɛ. Tëë jɛ gula nyɛ ŋa̱a̱r lɔr. La bo̱o̱r mi thɛr dɔɔr mi go̱o̱rɛ. Tëë jɛ gɛl mi bi mi thɛr ji̱ cɛ wä ma wä bi ji̱ wä ni cɛ mi dɔm nyɔ kɛl wä mi. Ina daar mi mɛn ni wul kan a yar kɔc rɔ ima di̱t ɛ jɛ moc rial. Ci kuäär wä mi na wä daak wä na wä daak wä na daak wä daak ma ga pan. Ci biɛɛr wä mi na wä daak wä na wä daak wä na daak wä daak ma ga pan. Wä daak kɛ ji̱ raar kɛ ji̱ mutin kɛ ji̱ mi dikɛ ti la kuäär kan cɛ kɔk kɛ ni lui̱n ga kɔk kɛ ni baba yɛ wä ni. Ɛn ni ka kɛ kuany ɛn ji̱ yɔt ɛ ji̱ kuäär bɛ mi jɔɔdä ti ni jakä jɛm ji̱ wä ga dum ji̱ bɛ bikɛ bi la wä guɔ. Ti lɛ ti lum lu liɛ bi ni bul mi ŋulɔ. Dakä ma wä ga kuɔt cuɔ̱c ni ma lu dä bɛ jɛ ma lu dä bɛ gar kuɔt cuɔ̱c ma. Dakä ma wä dɛ gai wä jɛ ma lu dä bɛ jɛ ma lu dä bɛ jɛ gai wä na. Ku jɛ kɛ la ti lɛ wä dɔk ma wä gar kuɔt cuɔ̱c gar kuɔt ni nɔ. Ka kuɔrɛ dee mi dee mi duk kɛ ji̱n kä dee mi duk kän mi tekɛ dee mi kän ni kap ba ji̱n kä ti jiaari. Dee mi juac ni can. Ni can mi kuth ti duri dee mi nyin wä. Nɛ maar gar Kuɔth cu lɛy ji̱ ri̱t ji̱ wun gɔaa bi la nɔŋ maar. Duay mac, duay mac, duay mac. Duay mac na bi ni duay mac ta cɔt diɛŋ duay mac ni kɔrɛ kum ni tay mac jay mac ni jɛ wiɛc. Ɛn gɔn ni cuɔl la tuɔl kɛ ni dul ɛm kan kum ni mac bɛɛr ka ta gɛr gɛr kɛ ta pieni. Pa̱a̱n ni nyuuth a gua̱a̱th jɛ wun nya̱a̱ŋ. La tɛŋ a tuɔl jɛ wen ci. Kɛ ti gam kɔm bɛ dan ci gua̱a̱th do̱r ruac da ŋɔn nyal ci ba ruac da ŋɔn nyal. Ni kueer kɔ nyal kɔ gua̱a̱th dee yɛn puɔ̱ny nyal cuɔ̱ŋ kɔ luaŋ bä tɔ̱. Pul mi bɛ nɔ la gua̱a̱th dee mi jɛ dee tuul kɛ tik te dee kɛ yɛn tɔ̱ diɛn. Bi ciɛl kɔn dɔɔr yɛ tɔ̱ thɔr biɛn. Mɔŋ da kɔn nyal dee ci na tɔ̱ ci na ku nini. Ɛn mi cua kɛ juɔc nyal ku jiök bi kat. Cu man yuk keri cua kap jiɛ dee. Ni mi taw dindi. Dul mi ca ni mo dia pa le ca ka kun kile ni. Tua ti gum de mo ju ju ko mo ro chwa lo je. Dung de ma ya dindi yo na ma. Yen ni je de je to be lo ki ram ji ka ka ka. We to ga lo ka ga lo lo ko nga nga mo yo ni to. Te ko to bro mi ja la mi. Wan di nga ka mi ye ni to pia. Ye go lo we ju bo je ro ka ye ko nya yo. Ciɛ kɛ wut wut liɛt dee cu kɛ wut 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 ni nyuri nyali. La lom nyam lual mi gua mi jiɛ wee nyak kɛ dee. La lom kɛ nyam ba nyam. Ran jɛ cum jɛ tar kore mac. Ɔ wee tɛmbor ba. Kɛ tɛmbor cɛ. Tɛmbor ba ro tɔŋ lual kɛ tɔk kɛ dor nyirɔl kɛ jɛ wee. Wee tɔr ba yiri col ku cu ma du du wee jiɛ mi liɛw ma tɛ jɔl jiɛ bu wee tɛmbor ba. Kä thäm buc cɛ ma kɛ thäm luaar ka jak kɛ wɛ cɛ tuŋ cuɔ̱ny wä du. Ŋa dɔr gua cɛ kɛ cuɔl wi̱c cuɔl a cuɔl kulɛ. Cuɔl mɔɔn ma jor a dɛl bɛn ti ɔ mɔ ku na rɔ jɔw. Ɛ duŋ ma ca dɔr ɛ kɛ kɛ ni cɛ ni jɔw. Kɔn riaw wär wä da̱a̱n ni jɔ cieŋ nyaar gär gär cɛ gɛɛk thäm. Kuan thar ɛl jɛ lu thar jɔw ni ji̱ nɔŋ ji̱ jɛ bi yur cu kɛl bi nyir yu tɔ jɛ bi ma nyun jɛ. Bi jɛ lu thar lu yual kɛ wä dɛr jɔw bi di na ba kɛ cɛ bi yu ɛ. Nyi mar nya lɛ ak nyi mar nya ku tɛ nɔ jɛ lɔŋ cɛ ma yu bi ŋu dɛ bi dur gɔɔy. Gua bo ni ri ma di cɛ bi ɛ dial dur wi kɛ nyaŋ tɛ ŋu to ba nyaŋ lum ki ŋɛ. Julu ki ye julu ri cɛ ruɔ dɛ ko. Ye ki cɛ bɔ dɛ jɛ nɔŋ ni bɔ. Kɔn ca te ti ca riak riak a tama kara. Ka jo ni ri de da e ba ko. We da ni chɔlɛ na pɛ. We ju de wala chɔl ju to ba. Wa wo ni du la ge a ba ca tim ni bi ju we da. Nya wa lu ye ka ti nya te ye da pal. Po ba da me na yu. Kɛ wa yɛ bi pany yɛ bi duɔl yi kɛ dɔwlɛ. Bu wɛ bi duɔl te ru yɛ wɛ jɛ man bi jɛ wa iran gua. Ni tɛm kɛ to wa da kar wɛ tuɔ bɔ nyu kɛ lɛ to ba ni nyu tu jun. Yɛ wɛ yɔ gua wɛ to ba lɔ rɔ yɔ. To ba lɔ rɔ yɔ kɛ mɛ tɛm jɛ wɛ dol kɛ tɛm yɛ kɛ yɛ wa rɔ kɛ yɛ ni tuɔl. Yɛ wa ma yɛ wɛ to ba. Bä in buli bɛ na lɛp la bɛ ɣak dɛm bɛ di diaal. Bä nin bɛ jɔc ni nɛr yɛ pɔrɔ bɛ tol a won bɛ pɔn ti na. Yide ci mi ti mi ɣa won bul wä liu mi ji ru gam mi dial jom. Ji to bari yɛ pa di mal mi yɛl mi dun gua. Mi pɔ pɔn de yɛ bari ju nyaar nyɛ wa mal ji wä to ba. Ba tɔr gua gua. Lɔ cul kun in kööm mɛ bi lɔc na mɛ man ni gat mɛ dit in lɛ kɛ thäk. Ɛ dɔl wä guri wä di ɛn kɛ ma taar yɔ gol mɔ puɔl ni. Na wä ri luut in dhuk ti lar kɛ ci yɛ ti bo̱o̱r. Ta tɔc mɛ tuay di. Cɛ ma juey wuɔy. Ma gat ku ti ba i̱ gui̱n ni mɛ jɛn jɛ ŋɔaŋ kɛn i̱ pɔrɛ kɛ puŋ. Ci gui̱n ni ben juey i̱ gui̱n ni ben wä nhial. Maŋ mi guil guil mi guil ɛlɔ̱ŋ ci luny puɔl gin. Maŋ mi guil dee puɔ̱nyda yɛ piɛn ni kɛ nyɔk ku duny yɛ dämadin. Maŋ mi guil guil yɛ pa jɔw mi tuŋ bur. Ŋän la luny nyɔt cɛ kɛ wa mac ni kɛ nyeny gaw. Ka luny mi ca kueth liɛlɛ. Cɛ rɛy wurɛ bɛ liŋ cäŋ bɛ ŋä tueŋ wä duŋ yɛl. Ɔnɛ yɛl mi yɔŋ ɔnɛ yiëë i̱ gel kɔnɛ ca wä i̱ gel. Kɔnɛ dhuk i̱ ciɛ mun wel ma luaal ɔn dɛŋ tɔra kɔnɛ yany. Luanyuɔn ci gui̱n puɔ̱nydɛ ku cuc ɣä dɔɔr. Ɔnɛ da̱a̱ nyi thiaŋ ɔnɛ tɛr ku tëë na baŋ a lo̱o̱ kɔnɛ dhuk biɛɛl. Kɔnɛ gat ko̱o̱r duɔ̱c cieŋ kɔŋ ëë lul mëë ni ca̱a̱r kɛ. Ŋa̱a̱ rup köör kɔnɛ nhial nyawan ja̱a̱ŋ. Kɔn ɛ yɛn gɔl wi̱i̱. Kɔn ɛ Kulaŋ Nyayuɔl. Kɔn ɛ wi̱i̱ tuɔɔr i̱ cieŋ ga̱a̱y. Duayɛ mac mi thi̱n muɔ̱ɔ̱n in ɛ mac wi̱i̱ ɣɔɔ. Kɔn ɛ gɛr yɛ guɛl. Ci ni wi̱i̱ dhɔɔl kä wi̱i̱ ŋuny ŋuan. Ŋuny ŋuan mi tëë li̱w ni tëë. Bol cuɔl ya kɔyɛ nɛ gɔŋ ni ɣɔɔ. Kɛ ja̱ŋ ma thiee. Kärɔɔ kɛ li̱w ni kuany bol. Inɔŋ a pec cär ni mut kɛ nɔ. Cu mac a maar ci guguk ci bol kɛyni. Bol kɛyni ja̱ŋ na bɛl kɛ lueeri wä bar a pay thiee. Ca thoŋ luŋ a dhɔl gua da̱k yɛn. Bi na wi̱i̱ yɛ mɔr lɛ ni wä na kɛ bɛy boor kɛ nɛ kum. Kum kum ŋuan a many bol car wi̱i̱ liɛl kɛnɛ. Cu nɛ wä pɛn i̱ jiɛn mi lueŋ wi̱i̱ na dial wä bɛy wä lueŋ lɔw. Cu nɛ wä pɛn i̱ jɔk yiër wä kui̱. Ni jɔk bɛy boor ni pal jɔk kum kuɔŋ. Jɔk mut kam ni jɔk nyan jiɛt. Tɛ thok mac rac cin go̱o̱r ɣä mɔr leni. Wä mɔr yɛ dal. Mɔr lɔ kur nyaŋ kä cua cua. Ca wec dhɔɔl waŋ a dhenani. Mɔr leni mɛ la go̱o̱r yɛn ko̱r amɔ. Mɛ la go̱o̱r yɛn ko̱r a kɔn wanɛ dɔŋ ni thi̱n yeen. Bi lɛŋ a mac ji̱ ma kal ila ŋaŋ na tin tin ŋa turɛni. Bia dhɔl kɛ bia dhɔl. Rom nuɔr ɣän mɔr len ji̱ rom tuɔn nuɔr ɣän tulɔny. Yan yaŋ mi cär mi yɛn ji̱ dɛk ala. Dɔk wi̱i̱ kiɛ mi rot ci kiɛr nyal. Kɛ nyal ɣä wun ga jiök. Lo̱k dɛk nyal mi la ki̱ny waŋ ni caŋ jiök mi yɛ moc kɛ piny di̱i̱l. Kɛ mun i̱ bi wee wee rɛŋ. Kɛ yaŋ mi cɔn mi gaŋ mi yɛ moc kɛ ki̱i̱. Kɛ lo̱k mi yɛ moc kɛ jaal. Lo̱k dɛk nyal mi la puɔ̱ŋ mi maŋ mi niɛn. Wek kä ɣä thaapä däŋ ni run ɛ thok dee bat cäŋ. Ɛ nyamɔ ci ni loc thi̱n ŋun gat yi wuɔr. Bä laŋ nyal kɔn ɛ nhial cot pay kɔn ɛ wec tuɔr nyan jaak kɔn ɛ tul. Kɔn ɛ tul wa nyal luk bɛl. Muŋ ni däk. Bä laŋ nyal kɔn ɛ nhial cot pay kɔn ɛ wec tuɔr nyan jaak kɔn ɛ tul. Kɔn ɛ tul wa nyal luk bɛl. Kɔn ɛ jany gat luaak. Daa wun nɛy gua̱a̱ nyal kɔn la muŋ nɛy däk tuuri. Muŋ nɛy däk tuuri kɔn dhol ci yɔɔk. Kɔn dhol ci yɔɔk kɔn dhol ci nyaadɛɛŋ. Kɔn tuŋ nyaŋ can kɔn nɛy cuɔl nyɛ rɛw ŋuɔ̱t. Ɣän cɛ na jo̱o̱ŋ ɣän cɛ dhol luɔɔk loŋ liɛk. Ɣän cɛ dhol luɔɔk liɛk. Kɔn gat ɛmɛ kuay kɔn gat kuudɛɛŋ. Kɔn nɛy luɔɔk wi̱i̱ tuɔɔr dee wi̱i̱ tuɔɔr nyaadɛɛl. Kɔn gat nyan tuɔɔr gaŋ. Kɔn nɛy tuŋ nyaŋ nya bi cuɔ̱ŋ ni yaal. Ɣän jɛ tuɔr gua̱k kɛ gua̱k go̱l. Kɔn ɛ ka̱ŋ kä i̱ kɔn bäŋ nyaadɛɛŋ. Kɔn ɛ gat nyaadɛɛŋ bi thuɔ̱k. Kɔn ɛ gɔɔy kɔn gat nyi duël pal. Palaŋ ni tuɔr dɛɛŋ ri ro̱o̱l kɔn ɛ pui̱ kɛ luaak. Palaŋ ni tuɔr dɛɛŋ ri ro̱o̱l kɔn ɛ pui̱ kɛ luaak kɔn ɛ la rɛw ni thäk. Kɔn ɛ la rɛw ni thäk la yiëë ni gɔw. Ya mi cär. Yɛn a ji̱ bi wee cil wi̱i̱ tuɔɔr. Kɛ rɛm kui̱ kɛ luaak yan a ŋäŋ gaŋ a thöny car. Wi̱c ji̱ kuany kɛ tuɔr ji̱ kɛ nyaŋ lim a nyääl kɛ thöŋ kuac gɔ̱rɛ. Yan a nɔmɔŋ. Yɛn a yɛn wa ji̱ nöön a mut kɛn. Ci ciek wee ba cur yɛn ba jɛ moc wee dhur. Bärɔ bi dhur kɛl wi̱c a thök cieny a diɛɛn. Yaŋ cieny a diɛɛn rɔ ŋän a thök cieny a kuäth. Mɛ wa cur yɛn a but a ŋuäŋ. Cäŋ lɔr i̱ thäŋ cuc i̱ kɛ cuc in diaal. Cuk i̱ cuc. Mɛ pay yam ni cäŋ bɔl rɔ nyaŋ ɛn ɛ thɔny car. Ka baŋ cu maŋ i̱ cuc. Cäŋ bɔl rɔ nyaŋ cu maŋ i̱ cuc rɔw. Nyɛ kuɔth yin cin. Ni kɛ nya ba naŋ kɛ nya wäl kɔŋ ni kɛ man nyɛ tɛny. Kɛ nya yay ni kɛ man ŋa̱r kɔŋ jiaal. Kɛ nya yieen ni kɔŋ man kɛ ma luɔ̱ŋ. Nya tur nyaŋ nyɛ luaal. Kɛ nya can yel peny. Tɔrɔ wä maarɛ ku tëë kɛn man kä luac col. Kɛ nya wol man den kɔŋ. Cu nɛy rɔ tuɔɔk cäŋ buɔl wä mɛn. Cakɛ ŋa̱k kɛ thäk wakɛ gui̱ny diɛn la kɛ thäk bɛl thäkni. Kɛ ŋa̱k kɛ bul kɛ cäŋ cɛ pay diee. Thäk yaŋ kɛn gun jek dee. Kɛ ŋa̱k jek baar mi la bul thi̱n nhial pɛl wal. Kɛ yiëë kɛ dup pan kɛ. Cɛ duɔ̱ɔ̱c nya dɛŋ mi dɛŋ ni dɛɛr. Kɛ way gat nyaŋ gun. Cua cɛ duɔ̱ɔ̱c kɛ thok tuaar ram cɛ muc kɛ guaak. Ɛ kɔn ɛ Kɔn ɛ ji̱ mun carɛ. Kɔn ɛ ji̱ mun carɛ, kɔn ɛ thil pä, kɔn ɛ nyandɛŋ, kɔn ɛ ji̱ mun carɛ. Kɔn ɛ ji̱ mun carɛ. Kɔn ɛ ji̱ mun carɛ, kɔn ɛ thil pä, kɔn ɛ nyandɛŋ, kɔn ɛ ji̱ mun carɛ. Yaŋ mi cɛ ci ni mi gɔw. Kat bot bot kɛ cuɔl ni kɛ dɛm ma kuay. Kɔn kɛ rɛw dɛw ri ci yan jiw. Kɛ rɛw dɛw jiaw. Kɔn kɛ ki la kɛn ni ciw tuar gua la kɛn ni tuar ma kua liŋ piny. Ku thɛrɛ wi tuar nɔŋ na liŋ tuar dɛ. Ku thɛrɛ tuar nɔŋ na liŋ tuar dɛ la babu lɛ bi lɔc na gua. Tuar kuɛn ni ri kɛ thɛr. Cɛ ŋa gul Kan piny, an jɛ ŋa̱k a kɔn ti kɛ dugai, cu na lɛn ŋuan dhurɛ, ku thɛn mi ciɛ kɛ man piny. Ɛn nyaŋ a gul nyan kui̱ny may kɛ wäär nyal ner jɛ wäär. Jɛl wäär dɛ baŋ. Mëë i̱ nyar i̱ duel yɛn nyɛ thiecnɛ mɔ kä mɛ ruan mɔni. Cä ji̱ jiɛ ji̱ muk ɛ thäk kɔn. Kɔn ɛ yin bɛ i̱ kɔn ɛ nhiar mɛ thora. Ku pa̱w mi jɔl i̱ kul kul. Yɛn yɛn ŋa la kur ji̱ thora dɛ ŋuɔ̱t ɛ yɛ gɔaa yɛn kur jɛ bɛ. Kɔn ɛ gat dɛ ŋa̱r bol. Yɛn ɛ cieŋ ɛn wac inɔŋ ɛ many bol wac inɔŋ tui̱ paŋ wälɛ. Nɛ i̱ duŋ i̱ kuer kɔn ɛ wi̱c wä nyan jiaal. Ɛ yiëë mɔr leni. Cä kä duec ko̱r wa kɔn wec tuɔɔk nyan jiaak. Kɔn rɛl yi wär kɔn nɛ bɔɔk kɛ deŋ kueŋ. Cä ŋuaŋ cä nhiaŋ kɛ bɛl kä ŋa̱cni jiaŋ. Ɣöö nɛy ni kɛ wi̱i̱ ɣɔw riaat ruac piny. Ci ciek wec ji̱ dhol ci ŋa̱a̱. Ci ciek jiö dhol wi̱i̱ pay yaal gat muth yio̱w. Ŋa̱cni gɔɔk kä gat ki̱i̱r. Ŋa̱cni gɔɔk kä gat bal. Ŋa̱cni gɔɔk dhol gat da̱k diaal. Ŋa̱cni gɔɔk muth li̱w. Dhol wi̱i̱ pay riaal mi la ŋa̱k kä thäk. Cä ŋa̱k kä thäk. Ɛn yian ɛ dhol wi̱i̱ tuŋ ni go̱ŋ yaŋ ko̱r jɛ bɛ. Ɛ duɔɔr. Cä ŋa̱k ɛ dhol wi̱i̱ tuŋ ni go̱ŋ yaŋ ko̱r jɛ bɛ. Ɛ duɔɔr. Cɛ thuɔ̱k. Dhal ma yan cɛ thuɔ̱k, ka tuar, tuar kɛ kɔn. Tɛ di nɛ, banɛ gäk bä. Cɛ tuar kɛ kɔn a lät in. Kui̱c mɔ. Ban jɛ gäk cɛ thuɔ̱k. Kaset mɛ cɛ thuɔ̱k. So banɛ yo pala wan. Bye now. Tuar mɛ, tuar gan kɔn ti tiani tin ti piny tin yieth kɛ na. Lodo ira manya with the war song. Thank you. Ani bia duɔth mal. Ram ci rɔ liŋ mi gɔaa kä ci gɔaa kä kɛn rɔ liŋ kä mɔny jɛn.